nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. Pochomsasa salno twi Swarnakamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksa-ni thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina gantini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Rural Economic Development no swkangwi tlangnani bagwi haphangni logio lukurokbo thansa khe samung khlainani nangnai. Sangrongsola RK Nagar Tripura Veterinary Sciences and Animal Husbandry College o thesis ni sal palaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Swkal hinwi bwtharjakmani patimungo paithago khoroktham borokno arrest khlaikha Sirai thanani police. Phiyaba tabuk police ni yaphani phataro o Bichoran amchaini Nandorani Debbarmano bwtharnai kubun bororok. Phasalo salchinini remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai police. Sangrong salo Hejamara Surendranagar School Ground o State Level Wildlife Week 2025 panda khlaijakha. Manjakha Bolong Montri Animesh Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Majra kwrwi Tipra Motha khlainai bororokni mungwi tatal case khlaijakmani mwthaknani tei case rosawi naharnani sanmung tisawi sangrong salo Jirania SDPO ni yaktwi SP ni thani deputation yapharkha Tipra Motha. Manjakha Takarjala Bidhan Sabha ni MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma tei YTF ni President Suresh Debbarma kosong. Negotiation no twiwi Bisramganj Chatterjee Colony amchaini khoroksa contractor ni nogo chopropjakmani koktwma kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa, patimungni yagulo Bisramganj thanao khlaijakha FIR. Huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police raid khlaiwi Bon Kumari Bazar tei Central Road amchaini khorok 11 gamblers no arrest khlaikha police. Abo hai kheno borokni yago kaibrwi mobile phone tei 11,000 cash rang mankha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Rural economic development no swkangwi tlangnani bagwi haphangni logio lukurokbo thansa khe samung khlainani nangnai. Sangrong salo RK Nagar Tripura Veterinary Sciences and Animal Husbandry College o Philchis-ni sal palaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sangrong salo RK Nagarni Tripura Veterinary Sciences and Animal Husbandry College o Philchis-ni pungmani salno twiwi kwtal bhavan inauguration khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha a salo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asolni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Sudhangshu Das, Ratan Chakraborty, Biswajit Sil, Tripura University ni Vice Chancellor Professor Shyamal Das, ARDD Secretary Dipari Nayar, Director Doctor Niraj Kumar Chanchalno khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno asolni pandao manjaknai rwngsrwngnairokno khobwi joto lukurokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra. Abo hai kheno asolni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas slogan-o bwskango tonwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. Abono karwibo Tripura Veterinary Sciences and Animal Husbandry College ha kotor gwnangwi swkangwi thangwi tongo. আমরা সবাই জানি প্রকৃতির যে নিয়ম, প্রকৃতি ভারসাম্য রক্ষার জন্য আমরা মাঝে মাঝে আমরা ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের আমরা কাজে আসতে পারি। গাছ ছাড়া যেমন প্রাণী বাঁচতে পারে না, আবার প্রাণীদের মধ্যে এক প্রাণী ছাড়া বাঁচতে পারে না। এটা কিন্তু আমরা ভুলে যাই বলে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আমি দেখেছি যে ওনার যে স্লোগান, সব ক্ষেত্রে কিন্তু সেটাকে আমরা ব্যবহার করতে পারি, যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ অ্যান্ড বিশ্বাস আর তার প্রয়াস। এখানে কিন্তু আজকেও এই হসপিটালে আমি যখন ঢুকলাম, ঢোকার পরে সেখানে আমরা আলট্রাসোনোগ্রাফি থেকে আরম্ভ করে এবং অন্যান্য যে স্ক্যান মেশিন থেকে আরম্ভ করে অনেক কিছু দেখলাম সেখানে। কোনো অবস্থায় এটা মেডিকেল কলেজের যে কোনো হসপিটালের সাথে আমরা বলবো না যে এটা ডিফারেন্ট কিছু আছে। আমি যেহেতু মেডিকেল সায়েন্সের সাথে আমি যুক্ত আছি, আর বিশেষ করে ভেটেরিনারিদের সাথে আমার বহু পুরনো পরিচয় ছিল এবং বিভিন্ন কলেজে, ওয়েস্ট বেঙ্গলের যে দত্তবাগানে যে ভেটেরিনারি কলেজ আছে, সেখানে আমি প্রায়শই যেতাম। পাটনাতেও আমাদের যে একটা বেশ বড় ভেটেরিনারি কলেজ সেখানে আছে, সেখানেও আমি নিয়মিত যেতাম। তো এই যে ব্যবস্থা এবং যেটা আমাদের মাননীয় মন্ত্রী বলেছেন যে ভেটেরিনারি সায়েন্স কিন্তু হিউম্যান সায়েন্সের থেকেও একটু, আমি বলবো, খুবই complicated. Human being তো একটা ওয়ান পিস, ভেটেরিনারিতে বিভিন্ন ধরনের তাদের যে সার্জিক্যাল অ্যানাটমি থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন অ্যানাটমি এক একজনের কিন্তু আলাদা আলাদা। তো পড়াশোনা প্রচুর পরিমাণে করতে হয়। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমি মনে করি যে যারা এই ভেটেরিনারি কলেজে চান্স পেয়েছেন বা অ্যালাইড যে এক্সপার্টাইজ আছে আমাদের, ভেটেরিনারি অ্যাসিস্ট্যান্ট বা ইত্যাদি যেসব কোর্সগুলো আছে, এটা কিন্তু এত সহজ নয় সেটা পড়া। আমি প্রায়শ শুনতাম আর কে নগরে এই veterinary college institute সম্পর্কে। যখন আমি মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব নেই, আমার জানি না কেন সবসময় একটা এফিনিটি থাকতো যে এই কলেজের বর্তমান অবস্থা কি। আমি মাননীয় মন্ত্রী এবং যে সেক্রেটারি, ওনাদের থেকে আমি খবর নিতাম। তো সবসময় দেখলাম একটা গ্যাপ ছিল। আমি বললাম, কেন ফ্যাকাল্টি কম থাকবে? As early as possible faculty fulfill করতে হবে। এটা চারটিখানি কথা নয়। একটা ভেটেরিনারি কলেজ কোনো স্টেটে থাকা, এটা আমরা জানি, মাত্র একটা সিট ছিল, দুটো সিট ছিল আগে ত্রিপুরার থেকে আমাদের সময়। সেই জায়গায় এত বড় একটা মেডিকেল কলেজ হয়েছে, এখানে প্রায় 63 আর আরও জম্মু অ্যান্ড কাশ্মীরের সিট টিট মিলিয়ে প্রায় 66 সিট এখানে আসন সংখ্যা আছে। 85% তো আমাদের যে জয়েন্ট এন্ট্রান্স দিয়ে তারা আসেন, বাকিগুলো বিভিন্ন প্রদেশ এবং জম্মু অ্যান্ড কাশ্মীর মিলিয়ে প্রায় 66 আসন। তো এখানে আমরা কেন এই কলেজের, আমি যদিও প্রথমবার এসেছি, কিন্তু আমি ওই এটা আসার পরে সবসময় একটা ডিফারেন্স আমি দেখতে চাই যে অন্যান্য যে ভেটেরিনারি কলেজগুলো আছে তার থেকে কতটুকু আমরা এগিয়ে এসেছি। আমরা লাইভ স্টক সম্পর্কে আমরা জানি যে ভারতবর্ষ এখন সারা পৃথিবীর মধ্যে লাইভ স্টকে কিন্তু একটা বৃহৎ অংশের দাবিদার। তো লাইভ স্টকের সাথে মানব জীবনের যে উন্নয়ন, বিশেষ করে গ্রামীণ এলাকা, সেই জায়গার উন্নয়নের সাথে সরাসরি যুক্ত রয়েছে। আমার পূর্ববর্তী বক্তারা এই বিষয়ে আলোচনা রেখেছেন। এবং যদিও আমাদের লাইভ স্টক পৃথিবীর মধ্যে সর্বশ্রেষ্ঠ, কিন্তু তার যে দেখভাল করা, তার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যে চিন্তাধারা করছেন প্রতিটা ক্ষেত্রে, যে কোনো না কোনোভাবে যত স্কিম আছে আপনারা গিয়ে দেখবেন যে গ্রামীণ অর্থনীতির সাথে লাইভ স্টকের একটা যে তার যে সম্প্রসারণ করা, তার যে উন্নতি করা, সেগুলো কিন্তু কোনো না কোনোভাবে যুক্ত রয়েছে। Abono karwibo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo sakha, dudh production khlaithani Tripura haste North East ni kainwi beremo tongo. Rural economic development no swkangwi tlangnani bagwi haphangni logio joto lukurokno thansa khe samung khlainani nangnai. Abo hai kheno a salo sak mwswngwi thwi rwmani pandabo khlaijakha. Pandani paithago thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwairok. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Swkal hinwi bwtharjakmani patimungo paithago khoroktham borokno arrest khlaikha Silai thanani police. Phiyaba tabuk police ni yaphani phataro o Bicharan amchaini Nondorani Debbarmano bwtharnai kubun bororok. Phasalo salchinini remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai police. Mangkwthwi khurui tiklaimani salnwini yagulo paithago khoroktham borokno arrest khlaikha Sidai thanani police. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro o Bicharan amchaini Nondorani Debbarmano bwtharnai kubun bororok. Phasalo salsnini remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai police. Aro sathai kwlaio laithanai 26 October salmario swkal hwnwi bichar paimani yagulo Nondorani Debbarma mungwi bisi 80 umorni khoroksa chakrajwkno nokni ringwi twlangwi sakni rituku bai totra sebwi butharmani koktwma. Paithago butharjaknaini bibi bahanajwk butharjakmani koktwma manwi kwrak salo police no koktwma rohormani kok. Koktwma mankheno logio forensic team twlangwi o bichorni Moncha Kwpra kamio thangwi soikha Sidai thanani police. Aboni yagulo magistrate ni bwskango Nondorani Debbarmani mang kwthwino hani khurui tikhlaikha police. Srangsal sarigo postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakmani Nondorani Debbarmani mang kwthwi. Patimungno chaitugwi naitugmani yagulo sangrong sal phungo huijak koktwmani bisingtwi Sidaini SDPO Sabyasachi Debnathni twidulmung bai Obicharan amchaini kaisa bolongo Nondorani Debbarma butharjakmani patimungni mastermind khoroktamno arrest khlaikha Sidai thanani police. Romjaknai jotono Moncha Kwpra kamini borok. Patimungo kamini tei borokrok kwrwngjak tongo hwnwi sakha police. Phiyaba nokni kharjak tabuk borok. Patimungno tei koktwma thumnairokni swngmungo phirokmung rwkha Sidai thanani OC Ajit Kumar Chakma. ঘটনা হয়েছিল গত 26 তারিখ এবং আমরা 28 তারিখ আমরা রাতে একটা এফআইআর আমরা রিসিভ করি। ওই মূলে আমরা সিধাই থানাতে একটা কেস রেজিস্টার করি আমরা, যার মামলা নম্বর 71/2025। মামলা রুজু হওয়ার পরে আমরা তদন্তের মাধ্যমে আমরা তিনজন যারা মূল, এই অপরাধের সাথে যারা মূল অভিযুক্ত, যারা মাস্টার মাইন্ড, আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। আর কয়জন আছে এই কেসের মধ্যে? এটা আমরা ওই যদি কেউ আবার যদি কেউ থেকে থাকে ইনভলভ, আমরা আজকে, কালকে আমরা তাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করার পরে, আমরা ইন্টারোগেশন করার পরে আমরা বাদ বাকি আর কি কি কে কে থাকতে পারে আমরা তার তদন্ত অ্যাকচুয়ালি এই ইস্যুটা, মার্ডার ইস্যুটা কি নিয়ে? অ্যাকচুয়ালি এটা মার্ডার ইস্যুটা একটু তাদের একটা সন্দেহবশত। এখানেও একজন, গ্রামের দুইটা পরিবারে প্রায় সময় রোগাগ্রস্ত থাকতেন। তো ওনাদের ওই যে পাড়ার যে পারম্পরিক রীতি অনুযায়ী তারা যখন জানতে পারে যে কেউ না কেউ ডাইন এর সম্পর্কে জড়িত, এরকম ডাইনি সন্দেহ করেছে, যিনি, যাদেরকে তারা মেরেছে, নন্দরানী দেববর্মা। তো ওনাকে পরে ওই ডাইনি সন্দেহ করে তারা তাদের বাড়িতে তাদেরকে মেরে, মানে, এরপরে ঝুলিয়ে, গামছা ঝুলিয়ে মেরে ফেলে আর কি। কিভাবে, মানে, তাদেরকে মেরেছিল ওনাকে? প্রথমে আসলে কিল-ঘুষি, এই সময় পরে যে মৃত্যুটা নিশ্চিত করার জন্য একটা জানালার সাথে গামছা পেঁচিয়ে মৃত্যুটা নিশ্চিত করে আর কি। আপনার ডেড বডি কতদিন পরে উদ্ধার করতে পেরেছেন? আমরা 26 তারিখের ঘটনা ও আমরা 28 তারিখ, 28 তারিখ রাত্রে আমরা ডেড বডি আমরা উত্তোলন করি magistrate, executive magistrate, team of doctor এবং এসএফএসএল টিমের সামনে। এরপর আমরা যথারীতি উত্তোলন করার পরে আমরা মোহনপুর স্বাস্থ্য কেন্দ্রে আমরা ডেড বডি পাঠাই। ওখানে যথারীতি পরের দিন পোস্টমর্টেম সম্পন্ন হয়। যেই গ্রামে এই ঘটনা সংঘটিত হয়েছে, সেখানকার law and order situation কেমন রয়েছে? Law and order তো আমাদের ডেপ্লয়মেন্ট আছে, পুলিশ এবং অন্যান্য স্টাফ ডেপ্লয়মেন্ট আছে, এখন মোটামুটি normal. Investigation o kebengmung phaiya twi khe borokni mung tei borokni mwkhang hui tonjakha hwnwi sakha Sidaini SDPO Sabyasachi Debnath. Pha salo salsinini remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai police. Sidaini simi Somirni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Hejamara Surendranagar School Ground o State Level Wildlife Week 2025 panda khlaijakha. Manjakha bolong montri Animesh Debbarma, montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. আমরা প্রথমেই বরণ করে নিলাম শ্রীযুক্ত বৃষকেতু দেববর্মা মহাশয়কে। O jora o chwng chini chief guest no chwng borom rina lainai Honorable Minister of State, Industry and Commerce, Government of Tripura, Shri Brishaketu Debbarma. Aswk puilano pandao manjaknai naruwairokno risa kanrwui lamjak sogwi naharjakha, aboni yagulo buphang bwsao khum twi lomani bisingtwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruwairok. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi bolong montri Animesh Debbarma sakha, Tripura hasteni bororokbo bolongo tongwi phaio, abo hai kheno mayungbo bolongono tongo. A kokrokno joto uansuk lainani nangnai. Abo hai kheno Teliamura amchaini bolongo tongo mayung. Aborokno uansugwi bolong bedekni bwkhaktwi kaisa project yago naharjakha. Abo bai bororok tei mayungni tongthaio kisa distance maintain khlaijaknai. Abono karwibo a salo teibo dalbidal koklam sakha Montri Animesh Debbarma. Wild life week দিবসে রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষ, রাজ্যের জনগণকে আমি আন্তরিক শুভেচ্ছা জানাই। Wild life week অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। ত্রিপুরায় যদি আমাদের পরিবেশকে রক্ষা করতে হয়, বন্যপ্রাণীকেও আমাদের রক্ষা করতে হবে। বন্যপ্রাণী মানেই বনে যে সমস্ত প্রাণী থাকে, সাপ থাকে, হাতি থাকে, বাঘ ইত্যাদি। আমাদের ত্রিপুরায় প্রায় 100টিরও বেশি প্রজাতি বন্যপ্রাণী বনে পাওয়া যায় এবং বাইসন বা চশমা বাঁদর, যে সমস্ত, এই সমস্ত বন্যপ্রাণী যেটাই আমাদের রাজ্যে আছে, এগুলোকে সংরক্ষণ করতে হবে। অনেক সময় আমরা ভাবতে পারি না যে বন্যপ্রাণীর ভূমিকা কি, পর্যাবরণ রক্ষায়, পরিবেশকে রক্ষায় তাদের ভূমিকাটা কি। আসলে সমস্ত এই ইকোসিস্টেমকে রক্ষা করার জন্য আমরা সমস্ত প্রাণী পৃথিবীতে একে অপরের উপর নির্ভরশীল। তো ফরেস্ট দপ্তর এইবার আমরা একটা উদ্যোগ গ্রহণ করেছি যে এলিফ্যান্ট প্রজেক্টটাকে আমরা জোর দেব। এলিফ্যান্ট আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যে রেলওয়ে উপর দিয়ে ক্রসিং না থাকাতে, এলিফ্যান্ট পাস না থাকাতে কয়েকটি এলিফ্যান্ট মারা গেছে। এবং এইবারকার আমাদের মেসেজ থাকবে ভারতের রেল দপ্তরকে, গতকাল আমি চিঠি দেওয়ার জন্য আমাদের আধিকারিকদের বলেছি এবং national highway infrastructure development কর্পোরেশনের যারাই কর্ণধার রয়েছেন এখানে, তাদেরকেও বলেছি যে এই ন্যাশনাল হাইওয়ে এবং রেলওয়ে ক্রসিং এর জন্য হাতিগুলোকে ক্রস করার একটা ব্যবস্থা করে দিতে হবে, না হয় ওই একটি এলাকায় মানুষ এবং হাতির মধ্যে সংঘর্ষ হচ্ছে। এই হাতিগুলো চট্টগ্রাম পর্যন্ত কোনো এক সময় তেলিয়ামুড়া থেকে শুরু করে চট্টগ্রাম পর্যন্ত তারা হাঁটাহাঁটি করত। তো যখন আমাদের এখানে কাঁটা তারের বেড়াটা দেওয়া হলো, হাতিগুলো যেতে পারছে না। তারপরেও ত্রিপুরায় যতটুকু আমাদের বনের অংশ রয়েছে, সেখানে যেন তারা চলাচল করতে পারে, তার ব্যবস্থাদি গ্রহণ করা এবং মানুষকে সচেতন করা, আরো ছোটখাটো প্রোগ্রাম করার জন্য ইতিমধ্যে আমরা বাজেট দিয়েছি। ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে হবে, মহকুমা লেভেলে হবে, ব্লক লেভেলে বন্যপ্রাণীর সংরক্ষণ কেন দরকার, তার উপর গুরুত্ব আরোপ করে বিভিন্ন ধরনের আলোচনা সংগঠিত করা, এইগুলোই আমাদের উদ্যোগ হবে এইবারকার এই বন্যপ্রাণী সপ্তাহে। এবং থিমটা আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন যে wild life conservation and coexistence, বন্যপ্রাণীর সাথে আমরা যেন সহাবস্থানে থাকতে পারি, তাদের অধিকার তাদের দিয়ে আমাদের অধিকার আমরা নিয়ে থাকতে পারি, এই সচেতনতা আমরা আনতে চেষ্টা করি। ধন্যবাদ। নতুন কোনো কি উদ্যোগ রয়েছে এই বন্যপ্রাণী সংরক্ষণ করার ক্ষেত্রে রাজ্যে নতুন কোনো উদ্যোগ নেওয়া হবে? যেগুলোই আছে এগুলোকে আরো বেশি করে ফেন্সিং এবং man and animal conflict যেন না হয়, এই কাজটাই, অনেকগুলো কাজ আছে। এবং যেখানে আমরা সংরক্ষণ করছি না, সেখানেও ন্যাচারালি যেন মানুষ এই বন্যপ্রাণীদের উপর ঝাঁপিয়ে না পড়ে, তার ব্যবস্থাও কিন্তু ফরেস্ট প্রোটেকশন ইউনিটের মাধ্যমে আমরা চেষ্টা করছি, তারা যেন আক্রান্ত না হয়। এবং আপনারা ইতিমধ্যেই দেখবেন যে অ্যাডভার্টাইজমেন্ট বেরোবে, 194 জন ফরেস্ট গার্ড এবং 104 জন ফরেস্টার নিয়োগ হচ্ছে আমাদের ফরেস্ট প্রোটেকশন ইউনিটকে জোরদার করার জন্য। Abo hai kheno a salni pandao dalbidal koklam sakha Montri Brishaketu Debbarma. Besto hai khe busy ni bisingtwi phano chwng waisa wuisu chini kha rokno kwchang rinani muchungo beraimani bisingtwi. Khe tini chwng asa khaio je chini twi sinta je Subol Singho je kaisa kotorma ban, a jagao twibo kupulung, belai kheno naithothok jaga. Abono forest department ni bisingtwi eco tourism khlaiwi bono sajogwi chwng jate simnani lukurok a jagao berai mannani omo hai bo swnamnani bagwino tini Hejamarano choose khaikha hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe norok ta uanadi, chini borom gwnang montri oboisoi chwngno simnao kaisa jate eco tourism ni bisingtwi naithothok jaga rinani dige thangwi tongo. Tabukbo apatoto temporary basis o je borok rok kwbangma thaini lukurok phaiwi chini Subal Singh Bano berai phaio, chwng sai mano social media ni bisingtwi baksa vlog khlaio je o jagao chini berai thwi jaga belai kheno naithothok, boat tongo, a jagao boat rok kalai mano. Tei o jagao chwng sai mano je amswk naithothok jaga kaisa hathai area, o jagao chini lukurok bwswkangni salo chwng berai thwini jaga abo swnam mannai. Tini State Level Wildlife Week 2025. Kwbangma chini kamini lukurok hoito swngwino mano, hai khe khao bisingo proshno phai mano. O tamo kaisa Wildlife Week ni ba, tei khe borok tu tuwi gari bai montri rok, MLA rok, EM rok, BAC chairman rok tam o jaga boktita rilai tongkha, abo kwbangma proshno phai mano. Phiya ang slai swkang kok narwknai chini borom gwnang EM sawi khna rikha. Wildlife mane tamo ba je bonno prani, ekeba bolongo tongjaknai prani rok. Jeta chini musuk, pun, wak, tok, amo hwnkhe chini mane nokni, abo bolongni ya. Hwnkhe tinini chini o panda hwnkhe je bolongo tongjaknai kwbangma posu pakhi hai khe ba kwbangma mwsa, mayung, chibuk, mwkhra, omo hai gongrok, mane borokno twiwino chwng bisio waisa khai o salno chwng palai laio. Khe chwng taklai simnani lukurokbo obono saimanthung je chwng o swngcharo, o hayungo chwng kwthang tongnani hwnkhe chwng mai chamani logi logi, twi nwngmani logi logi chwng o manwi khwnwiroknobo chwng importance ma rinai. Chwng tini o pandao achuk laiwi fan nobar chalaio, magna oxygen chwng manwi tongo. Chwng o ha tolani hoite twi kariwi chwng nwnglaio. Twi kwrwi khe borok munusyu kunu prani, ekba buphang waphang kunu phano banchiya. Pandao narwui okra wngwi manjakha Montri Animesh Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, IFS Chaitanya Murthy tei BAC Chairman Sunil Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abono karwibo Aslai Hajamara amchaini dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairok pandao phai manjak phaikha. Hajamarani simi Omitni kokthum chini khorang. Majra kwrwi Tipra Motha khlainai bororokni mungwi tatal case khlaijakmani mwthaknani tei case rosawi naharnani sanmung tisawi sangrong salo Jirania SDPO ni yaktwi SP ni thani deputation yapharkha Tipra Motha. Manjakha Takarjala Bidhan Sabha ni MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma tei YTF ni President Suraj Debbarma kosong. Laithanai 22nd October salmario Chief Minister ni lukuthum pando thangmani lamao lama kasui attack khlaijakmani BJP ni adongrok. Swbai sukrub khlaijakha BJP ni adongrok. Holong khitarmani nangwi sago dukhu mankha kwbangma Tiprajwk bwrwirok. O patimungni yagulo hasteni Chief Minister tei BJP bodolni dagimung bai patimung kwrwngjak tongwi mano hwnwi kwbangma borokrokni mungwi case naharmani police. Case naharmani yagulo borokno rohorjakha court ni notice. Notice manmani yagulo belaino jolijak laikha Tipra Mothani adongrok. Aboni bagwi sangrong salo Biswamoni Jaijuk ganani simi rally khlai phaiwi majra kwrwi Tipra Motha khlainai borokrokni mungwi tatal case khlaijakmani mwthaknani tei case rosai naharjaknani sanmung tisawi Jirania SDPO ni yaktwi salthang hangkorni SP ni thani deputation yapharkha Tipra Motha. Manjakha Takarjola Bidhan Sabha ni MLA Biswajit Kolai, MDC Ganesh Debbarma tei YTF ni President Suraj Debbarma, Belbari Sub Zonal ni Chairman Santanu Debbarma akosong. Tini chwng chini Champanagar outpost o SP ni uddeshe chwng oro kaisa memorandum submit khaikha. Tei oro receive khaikha SDP in charge, oro chini Jirania ni SDP in charge bo tongo, tai Jirania ni OC, tai outpost ni OC bo tongo. Tai tini chwng oro phai sokphaikha chini oro amchaini no borok gwnang Ganesh Debbarma, Honorable MDC. Tai chini YTF ni president borok gwnang Suraj, tai chini oroni leader YTF ni district president borok gwnang Jiten, tai chini Santanu Debbarma, sub zonal chairman, tai chini Takarjola block committee ni president borok gwnang Arjun Debbarma. Ekto norok saimano o incident kisa ang ma sinaikha. Incident actually bo thangnai 22 tarikh ni incident. Oro false case khaiwi chini Tipra Mothani supporter rokno kaisa false case khaiwi, false case khaiwi nogo nogo police rok koyekdin dhori borok hoirani khai tongo. Omo totally tamoni sani borok chwng power no misuse khaiwi kisu kisu probabshali neta rok omo hai khaiwi borok chesta khai tongo. Omo sompurno false, chwng obono tini oro deputation rwkha, memorandum yapharkha, kok bo salaikha, obono sothik bhabe todonto ma khainai kintu false case ma khaiya. Karon jebhabe case rwkha borok aro dharalo ostro, jebhabe tini nok nwng media ni bwskango ma hajinai. Je jagao tini je injured person, je khoroksa bwrwichwk no nukna media o, o sompurno false, kebo bono buya, bo nijero statement je ang bo thangjak bini nogo, chini honorable MDC bai chwng bini nogo thangkha. Ar police bai kok salaikha same statement. Bono kebo bunai kwrwi, bo khud gari ni bakhlai kharphuru, ba gari ni bakhlai phuru bo incident wngo, bo ah jaga dukhu manwi bo incident wngo. Omno no kisu borok rok, norok so-called political leader hinwi mano, jeta kaisa koyekjona leader rok, ba political ni kaisa so-called bagera no jephano sai mano bono. Amtwi borok Facebook rok kwbangma rikha. Kintu sompurno false khai borok, power no misuse khai chini borokno romnani bagwi chesta khai tongo. Obo sompurno obo chwng kudin borok khai glak. Chwng mok srai sai rikha. Omo hai jodi wngkha area o santi tong manglak. Santi bigni tongnai omo hai hwnkhe. Kajei chwng obo salaimani yagulo borok bo kaisa statement same obo, chwng police bo kemon kuno action nai manglak, jodio investigation khaimani yagulo borok bo je khaimani khainai chwng ready saka, investigation khai jodi sothik report hwnkhe chwng ready tongo, but false chwng kuno accept khai. Hwnkhe let's see, then after that we'll see. Chwng case kemon kuno nai ta borokni justice chwng nai tongo. Majra kwrwi bororokni mungwi case rosai naharjakya hwnkhe phainai salo kotorni slai kotor choba khlainani bagwi tiyar tongo Tipra Motha hwnwi phirokmung rwkha MLA Biswajit Koloi. Jiraniani simi Probirni kokthum, Chini Khorang. Negotiation no twiwi Bisramganj Chatterjee Colony amchaini khoroksa contractor ni nogo chopropjakmani koktwma kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa, patimungni yagulo Bisramganj thanao khlaijakha FIR. Patimung tei saimankha Pormal Chomoni bridge ni simi lama swnamnani tender ongkhormani hinwi. A samungno twino mondol achukphang a contractor no phone khlai damrokmung rwmani koktwma. Abo hai kheno swrangsal horo a contractor sak hamyani bagwi Bishalgarh amchaio doctor naijaknani thangmani hinwi. Abo hai jagao no contractor ni nogo kaisa bodol thangwi a contractor no naitukmani koktwma, phiyaba nogo kwrwi hinwi samani yagulo nokni borok rokno khuk phaima bai kutukkha hinwi. A patimungno nukha hinkhe no contractor ni bubainasa Faruk Islam no khobwi bini nokni borok rok swkangwi phaimani. Abo hai kheno teibo kok silsamung kasakha Faruk Islam no botok khlaikha mungsa saya karwi no. Aboni yagulo no sago dukhu manani twlangjakha Bisramganj sak hamnogo. Aboni yagulo belai sak hamya wngma bai refer khlai rohorjakha Agartala GB sak hamnogo. আমরা খাওয়া দাওয়া করতেছি, আচমকা এসে তারা বাড়ির মধ্যে অনেক খারাপ গালিগালাজ করতেছে। তারপর আমার এক মামারে খুঁজতেছে, আমরা কইছি, "মামা যেহেতু বাড়িত নাই, আপনারা পরে আইয়েন।" না, হইতো না। হ্যাঁ, তানে আইতে লাগবো, এই করতে লাগবো, সেই করতে লাগবো। কতজন আছে? তারা পাঁচ সাতজন আইছে, ঠিক আছে? তারা আরো হুমকিমূলক কথা কইছে, বাড়ির মধ্যে মহিলার পর্যন্ত হাত তুলছে। আমরা তারা ধরতাম গিয়েছিল, আমার এখানে অবস্থা কি অবস্থা, তাই না? আমি চিনছি। এটা হচ্ছে পরিমল চৌহানের, তার ডাক নাম হচ্ছে আবু, বাবার নাম হচ্ছে হলধর, হলধর দেবনাথ, ঠিক আছে? এরপর হচ্ছে আড়ালে আর আছে একজন, হ্যাঁ, নামটা মনে হয় আনোয়ার, এরকম, হ্যাঁ। মুসলিম। এটা কইতাম পারি না, ঠিক আছে? তো এরপর সেটা তারারে কইতেছি সুন্দর করে, আমরা সবাই কইতে, আমরা মারতাছি, এরপরেও কইছি যে বলে আপনারা যানগা ওখানে, আপনারা দিনের বেলা সুস্থ অবস্থা, সব মদ টদ খায়া মানে যা অবস্থা, হ্যাঁ, মানে অনেক খারাপ ভাবে ইয়ে করছে। এটা আমরা জানি না তো, স্যার। কে লেগে আইছে তারা, কি উদ্দেশ্যে আইছে? হ্যাঁ, মামার বাড়ি, পাশের মামার বাড়ি আমরা আইছি তারা বাঁচানোর লাগিয়া। Patimungni yagulo Bisramganj thanao khlaijakha FIR, abo hai patimungno twi belai kheno kha khamjakmani kok sakha a contractor. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police raid khlaiwi Bonkumari Bazar tei Central Road amchaini khorok 11 gamblers no arrest khlaikha police. Abo hai kheno borokni yago kaibrwi mobile phone tei 11,000 cash rang mankha police. Patimungno twiwi East Agartala thanani OC Subroto Debnath sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani koktwma mankha hinkhe no Bonkumari Hati tei Central Road amchai raid khlaikha hinwi. Aro o raid khlaiwi khorok 11 gamblers no arrest khlaikha hinwi sakha police. Abo hai kheno borokni yago manjakha kaibrwi mobile phone tei 11,000 cash rang. দেখুন, দুপুর নাগাদে আমাদের কাছে গোপন খবর আসে, যোগেন্দ্রনগর, মানে, এলাকাতে, অ্যাকচুয়ালি বনকুমারী বাজারে একটা জায়গাতে তীর জুয়া খেলা চলছে। আরেকটা হলো আমাদের ইয়েতে, সেন্ট্রাল রোডের এলাকাতে, দুটো জায়গাতে তীর জুয়া খেলা হচ্ছে। খবরের ভিত্তিতে আমি এবং আমার থানার সাব ইন্সপেক্টর নারায়ণ দেব এবং অন্যান্য স্টাফরা তৎক্ষণাৎ আমরা ছুটে যাই। অ্যাকর্ডিংলি আমরা গিয়ে খবরটা সত্যতা যাচাই পাই, এখানে সত্যি তীর জুয়া খেলছে। আমরা ওইখানে ছজন, বনকুমারী বাজার থেকে ছজন যারা টোটালি অ্যারো গ্যাম্বলিংয়ের সাথে যুক্ত, তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। আবার ইয়ে থেকে, এই সেন্ট্রাল রোডের থেকেও আরও পাঁচজন, টোটাল আমরা 11 জন জুয়ারিকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। সাথে তাদের কাছে যে গ্যাম্বলিং মানি, টোটাল 11,580 টাকা গ্যাম্বলিং মানি, ওটাও আমরা সিজ করেছি। তো আমরা এইভাবে প্রত্যেক জায়গাতেই আমরা যেখানে যেখানে খবর পাচ্ছি, আমরা তীর জুয়ার এগেনস্টে আমরা খুব অ্যাকশন নিচ্ছি। হ্যাঁ, আশা করি এগুলি কন্টিনিউ চলতে থাকলে আমরা অনেকটা এটা, এই তীর জুয়ার প্রতি মানুষের আসক্তিটা অনেকটা কমানোর চেষ্টা করছি। শহর জুড়ে দেখা যাচ্ছে একটা জুয়ার একটা বড় একটা র‍্যাকেট চলছে, সেই বিষয়ে আপনারা কি পদক্ষেপ নিচ্ছেন? হ্যাঁ, তা তো আমরা উড়িয়ে দিতে, মানে, উড়িয়ে দিচ্ছি না, নিশ্চয়ই হচ্ছে, না আমরা তো আজকে গিয়ে আমরা পেলাম খবরটা ঠিক। এখন গত মাসে আমরা অনেকগুলো, মানে, জুয়ারিকে আমরা ইয়ে করেছি। তো আমরা যখনই যেখানে পাচ্ছি, খবর পাচ্ছি, আমরা টোটালি আমরা মোবাইলে একটা চক্কর থাকে। অ্যাকচুয়ালি ব্যাপারটা অনেক টাফ হয়ে যাচ্ছে, সবাই মোবাইলে খেলে। তো আমরা ধরাটা কঠিন হয়ে যায়, মোবাইলের মধ্যে ঢুকে যায়। তো সরালে মোবাইলে খেলা হয়, এই বিষয়টা আমরা, মানে, একটু ইয়ে হয়, কিন্তু হাওয়েভার আমরা কন্টিনিউ চেষ্টা করে যাচ্ছি। আশা করি এভাবে কন্টিনিউ চেষ্টা করে গেলে আমরা আস্তে আস্তে এটা থেকে ইয়ে করতে পারবো। Patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao naharjaknai kwrak saktharmung. Phainai salobo abai samung bwtangrok naharjaknai hwnwi sakha police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, osani mwtai Kangal Mami tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. নমস্কার, খুলুমখা। আলোর উৎসব দীপাবলি উপলক্ষে আমি রাজ্যবাসী সকলকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও শুভকামনা জানাচ্ছি। দীপাবলি উৎসব আমাদের চিরন্তন ঐতিহ্যের প্রতীক। দীপাবলির আলোক শিখা আমাদের জীবনের সমস্ত গ্লানি, দুঃখ ও যন্ত্রণাকে দূর করে আলোকিত করে তুলুক, এটাই আমাদের প্রার্থনা। আত্মনির্ভরতায় এবং বিকশিত রাজ্য গড়ে তোলার জয়যাত্রার আলোর পথেই আমরা এগিয়ে যেতে চাই। মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মায়ের আশীর্বাদে রাজ্যবাসী আমরা সকলে যাতে সুস্থ ও সুন্দরভাবে একসাথে মিলেমিশে থাকতে পারি, দীপাবলি উৎসবে আমি সেই প্রার্থনাই জানাচ্ছি। আলোর উৎসব সকলের জীবনকে আলোকিত করে তুলুক। সকলকে নমস্কার, jotono khulumkha. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Rural economic development no swkangwi tlangnani bagwi haphangni logio lukurokbo thansa khe samung khlainani nangnai. Sangrongsola RK Nagar Tripura Veterinary Sciences and Animal Husbandry College o Field Days ni sal palaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Swkal thani bwtharjakmani patimungo paithago khoroktham borokno arrest khlaikha Silai thanani police. Phiyaba tabuk police ni yakni phataro o Bicharan amchaini Nondorani Debbarmano bwtharnai kubun bororok. Phasalo salsinini remand sanwi borokno dorbar nogo tisanai police. Sangrongsola Hejamara Surendra Nagar School Ground o State Level Wildlife Day 2025 panda khlaijakha. Manjakha Bolong Montri Animesh Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, BAC Chairman Sunil Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Majra kwrwi Tipra Motha khlainai bororokni mungwi tatal case khlaijakmani mwthaknani tei case rosawi naharnani sanmung tisawi sangrong salo Jirania SDPO ni yaktwi SP ni thani deputation yapharkha Tipra Motha. Manjakha Takarjala Bidhan Sabha ni MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma tei YTF ni President Suresh Debbarma kosong. Negotiation no twiwi Bisramganj Chatterjee Colony amchaini khoroksa contractor ni nogo chopropjakmani koktwma kasui phaikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa, patimungni yagulo Bisramganj thanao khaijakha FIR. Huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police raid khlaiwi Bonkumari Bazar tei Central Road amchaini khorok 11 gamblers no arrest khlaikha police. Abo hai kheno borokni yago kaibrwi mobile phone tei 11,000 cash rang mankha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango naharjakmani amjokmung cancel khlaiwi tei waisa kwtal khlaiwi exam naharjaknani sanmung tisawi Health Department ni thani deputation yapharkha optometry amjokmung rwnai candidate rok. Patimungno twi candidate rok saka amjokmung rwmani salnwi saltamni yagulono question answer bai kaisa PDF share wngwi tongmani, a PDF ni question paper same to same amjokmungo phaimani hai hwnwi. Abono nugwino candidate rok kha khlaikha exam ni swkangno question paper leak wngkhna hwnwi. Aboni bagwino sangrong salo Health Department ni thani deputation yapharlaikha optometry amjokmung rwnai candidate rok. Tei waisa haino hai amjokmung naharjaknani bagwi deputation yapharlaikha srang salo. মেইন হলো আমাদের যে কোশ্চেন পেপারটা যেটা আমাদের লিক হয়েছিল আর কি, যেটা আমরা পেয়েছিলাম একদম সিরিয়াল ওয়াইজ যেটা কোশ্চেন ছিল, এটা তো কোনোদিনও পসিবল না। কিভাবে সিরিয়াল ওয়াইজ একটা কোশ্চেন হতে পারে, ঠিক আছে? তো ওইটা নিয়ে আমরা আজকে এসেছিলাম, স্যারের সাথে কথাও হয়েছে, স্যার আমাদের খুব পজিটিভ রেসপন্স দিয়েছে। এখন আমরা চাই যেন নেক্সট যেন আমাদের এখন যে প্রসেসিংটা আছে এটাকে স্টপ রাখা হোক, নেক্সট আমাদের আবার রি এক্সাম নেওয়া হোক, একদম থ্রু যেন একদম ট্রান্সপারেন্ট যেন হয় প্রসেসিংটা, আর এটা যেন কোনো টিপিএসসি বা জিআরবিটি যে কন্ডাক্ট থ্রু মানে ওদের দ্বারা যেন এটা নেওয়া হয়, যেন প্রসেসিংটা টোটালি ট্রান্সপারেন্ট হয় আর কি। সেটাই আমরা এখন আমাদের দাবি এটাই। মানে আপনারা চাইছেন নতুন করে আবার পরীক্ষা? নতুন করে হোক, পুরোটা এক্সামই আমাদের নতুন করে। এটা ট্রান্সপারেন্ট একদমই নেই, কারণ কোশ্চেন পেপার যেহেতু লিক হয়ে গেছে, একদম serial wise question ছিল, তাহলে তো মানে কিভাবে এটা ট্রান্সপারেন্ট থাকলো না? সবাই আগে থেকে কোশ্চেন জানে, 85 আউট অফ 85 কোশ্চেনের মধ্যে তো অনেকেই তাহলে 85 স্কোর করে নিয়েছে। তাহলে আমাদের আর ট্রান্সপারেন্ট, আমরা এত কষ্ট করলাম, পড়াশোনা করলাম, তাহলে আমাদের তো কোনো ইয়েই থাকলো না, না? যাদের সাথে দেখা করেছেন, তাদের সঙ্গে কি কথাবার্তা হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, স্যারের সাথে আমাদের কথা হয়েছে। স্যারও টোটালি শক যে এটা কি করে হতে পারে। তো স্যার আমাদের মানে আশ্বাস দিয়েছে যে হ্যাঁ, ঠিক আছে, আপনারা একটা রিটেন লিখে আমাদেরকে জমা দেন। তো আমাদের লেখা হয়ে গেছে, আমরা আজকে জমা দিয়ে যাব। আশা রাখছি যে ভবিষ্যতে খুব পজিটিভ একটা রেসপন্স পাওয়া যাবে এখান থেকে, ডিএইচএস থেকে। We are optometrists. We have come to represent our demand or deputation to the Health and Family Welfare Department regarding the recruitment of optometrists under the Health and Family Welfare Department. So we have observed that many questions, you know, the exactly same questions serially appear from some unknown PDF, and those PDFs went viral in the WhatsApp group. So we have also represented to the office, you know, who is the in charge right now, and director is not absent, and he assured that he would take action. Yes. Yes, please. Yes. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Rajakhor Agulini Town Hall CITU tei EEFI ni saktharmung bai khlaijakha kaisa convention. Manjakha Electrical Employee Federation of India ni General Secretary Sudip Dotto, CITU Tripura State Committee achukphang Manik Dey no khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi Electrical Employees Federation of India ni General Secretary Sudip Dotto saka, chwng pherangno twi dal bidal jwngjalo kwlai tongmani kok saka. অর্থাৎ আমাদের স্বাধীনতা দিবসের লালকেল্লার ভাষণ। তাতে প্রধানমন্ত্রী বলছেন যে বিদ্যুতের ব্যাপক বেসরকারিকরণের প্রয়োজন রয়েছে, এমনকি বিদ্যুৎ উৎপাদন এবং যে বিদ্যুৎ উৎপাদনে কোনোদিন ভারতবর্ষে বেসরকারি সংস্থাকে ঢুকতে দেওয়া হয়নি, অর্থাৎ নিউক্লিয়ার বিদ্যুৎ উৎপাদন, সেই নিউক্লিয়ার বিদ্যুৎ উৎপাদনও আমরা এখন বেসরকারি কোম্পানিকে নিয়ে আসবো। এটা প্রধানমন্ত্রী বলছেন। অর্থাৎ প্রধানমন্ত্রী ঠিক করে নিয়েছেন যে ভারতবর্ষে বিদ্যুতের বেসরকারিকরণ হবে। আর রুখতে যাবে কারা? রুখতে যাবে হচ্ছে বিদ্যুতের যে কর্মীরা, বিদ্যুতের যে শ্রমিকরা, কর্মচারীরা, ইঞ্জিনিয়াররা, তারা হচ্ছে রুখতে যাবে। আপনার এখানে বিদ্যুতের যে নিগম, সেই বিদ্যুৎ নিগমে কতজন কর্মচারী কাজ করেন? 1500, 1200, 1300। তাহলে দেশের সরকার, রাজ্যের সরকার, যখন চাইছে যে বিদ্যুৎ বেসরকারিকরণ হয়ে যাক, এই 1200 মানুষের পক্ষে কি সেটা ঠেকানো সম্ভব? সেটা ঠেকানো সম্ভব না। তাহলে ঠেকাতে গেলে কি করতে হবে? ঠেকাতে গেলে যে কোটি কোটি গ্রাহক রয়েছেন, তাদের সাথে বিদ্যুতের শ্রমিক কর্মচারীদের একসাথে এক জায়গায় চলে আসতে হবে। তাহলে প্রথম যে কারণটা আমি আপনাদের বললাম যে কেন আজকে এই ধরনের একটা ফোরাম, অ্যাসোসিয়েশন, মঞ্চ গঠনের প্রয়োজন হলো, আমরা বিদ্যুতের শ্রমিক কর্মচারীরা আমরা বুঝেছি যে আমাদের পক্ষে সম্ভব না যদি না আমরা সাধারণ মানুষকে, গ্রাহকদেরকে, উপভোক্তাদেরকে এই লড়াইয়ের সঙ্গে যুক্ত করে রাখতে পারি। আর বিদ্যুতের বেসরকারিকরণ ঠেকানো সম্ভব না যদি না এই দুই অংশের, অর্থাৎ শ্রমিক কর্মচারী এবং উপভোক্তা, এরা একসাথে এসে রাস্তায় দাঁড়িয়ে এই বিষয় নিয়ে কথাবার্তা আলোচনা করা শুরু করে। আচ্ছা, এবার আমরা যখন বলছি এই যে উপভোক্তা, এই উপভোক্তা মানে কারা? গোটা ত্রিপুরায় যদি আপনারা দেখেন, কারা বিদ্যুতের উপভোক্তা? A salni pandao manjakha Electrical Employee Federation of India ni General Secretary Sudip Dotto, CITU Tripura State Committee achukphang Manik De, kwcham montri Banulal Saha, General Secretary Shankar Prasad Dotto no khobwi tei kubun adongrok. খবর শেষ করছি। নমস্কার। Rajakhor Agulini simi Amit ni koktun, Chini Khorang. Sangrong salo khungsa malkhung bai thutai kwlangjagwi thwimanajak Nirjit Debbarma mungwi khoroksa borok. Patimung Bisramganj Don Bosco School bwskango. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi Fire Service ni OC Rupendra Reang sakha, Nirjit Debbarma mungwi khoroksa borok lama himwi tongmani jorao sangrong salo khungsa malkhung bai thutai kwlangjakmani hinwi. Abo bai Nirjit Debbarmani sak belaino hamya wngwi khlaimani koktwma. Abo hai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha Fire Service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha puila Bisramganj sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. একটু আগে accident. Accident হইছে, আমরা 6টা, 6:30টার সময় কল পাইছি, রোড অ্যাক্সিডেন্ট। কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা হচ্ছে বিশ্রামগঞ্জ তো, সোনামুড়া road near Don Bosco স্কুলের সামনে। ক্যাজুয়ালিটির মানে নাম কি? ক্যাজুয়ালিটির নাম হচ্ছে নিরজিৎ দেববর্মা, বয়স আনুমানিক 36। এরপরে আপনারা কই লইয়া গেছেন? আমরা স্টাফ স্পট থেকে বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে নিয়ে আইছি। এরপরে রেফার দিয়ে দিছে। হ্যাঁ। মানে কন্ডিশন কেমন এর? Condition serious condition. আপনারা তো বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস। হ্যাঁ। Abo hai patimungno rwgwi kisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Teliamura bwkhaksa committee ni saktharmung bai kaitham sanmungno twiwi Teliamura o khlaijakha luku kuthum panda. Manjakha kwcham montri Aghore Debbarma, Ujama Sudan Das no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno borokni sanmung supungwi rwjakya sak protest khlaiwi tongnai hwnwi sakha pandao manjaknai adongrok. Asalni pandao manjakha kwcham montri Aghore Debbarma, Ujama Sudan Das, Monindra Das, Divisional Secretary Subhas Nath no khobwi tei kubun adongrok. School বন্ধ হয়ে যাচ্ছে, বাড়ছে, কোনটা বাড়ছে? মদের দোকান বাড়ছে, মদের দোকান বাড়ছে, মদের বার বাড়ছে, সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানের জায়গায় বার খুলে দিচ্ছে, নেশা পান করে যাতে উন্মত্ত নৃত্য নাচতে পারে, সেই ব্যবস্থা করে দিচ্ছে। আর মুখে বলছে নেশামুক্ত ত্রিপুরা করবে। স্কুল কমে, মদের দোকান বাড়ে, মদ, গাঁজা, অন্যান্য নেশা সামগ্রী। আগে ঝুড়ি করে, ওই পোটলা করে, ব্যাগে করে আসা যাওয়া হতো, কিছু ধরা পড়তো, প্যাকেট ধরা পড়তো, তারপরে বস্তা ধরা পড়তে শুরু করেছে, তারপরে অটো গাড়ি, ছোট গাড়ি, এই সমস্ত গাড়িতে ধরা পড়তে শুরু করেছে। ব্যাপক হারে ধরা পড়ছে, কোথায় যাচ্ছে, তার পেছনে কারা, তার কোনো সুনির্দিষ্ট তথ্য কখনোই প্রকাশ জোরের সঙ্গে বলেন, তাহলে আপনার বিরুদ্ধে আইনানুগ ব্যবস্থা যেমন গ্রহণ করবে, আর আইনে Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Rajakhor Agulini Bujong Higher Secondary School o sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha Secondary Education Director N C Sharma, West Tripura District Education Director Pallab Kanti Saha no khobwi tei kubun adongrok. We shall also celebrate the spirit of Tithi Bhojan, which will bring the community together, especially needy students. I extend my Aswlo Donors Scholarship Award Ceremony 2025 25th Model Exhibition khlaijakha. Abo hai kheno Bujong Higher Secondary School o dalbidal samung bwtang yagon harjakha. Aswlo sak muchungwi thwirwmani panda khlaimani yagulo 100 ni slai phano kwbang rwng swrwngnairokno yapharjakha scholarship. Aswlni panda manjakha Secondary Education Director N C Sharma, West Tripura District Education Director Pallab Kanti Saha no khobwi manjakha rwngnokni rwng swrwngnairok. আমি এই যে টোটাল ফেস্টিভ্যাল, এই ফেস্টিভ্যালটার মধ্যে কনভেনার হিসেবে বলছি। আমাদের আজকে blood donation camp, তিথি ভোজন এবং স্কলারশিপ ডিস্ট্রিবিউশন, এই প্রোগ্রামগুলি নিয়েই আজকের এই অনুষ্ঠান। তো এই অনুষ্ঠানে আমাদের স্কুলে কয়েকজন ডোনার আছেন, ওনাদের যে টাকা, সে টাকার ইয়ে থেকে, ইন্টারেস্ট থেকে আমরা এই প্রোগ্রামগুলি করে থাকি। প্রায় 120 জন স্টুডেন্টকে আমরা আজকে 1000 টাকা করে দেবো। তাছাড়া তিথি ভোজন প্রায় 700 জনের আমাদের ইয়ে। আর এক্সিবিশন তো আপনারা দেখেছেনই, আমরা এক্সিবিশনের ব্যবস্থা করেছি। তো এই এক্সিবিশনে আমাদের বিদ্যালয়ের সমস্ত স্টুডেন্টস এবং প্যারেন্টসরা আমাদেরকে সার্বিকভাবে সাহায্য সহায়তা করেছেন এবং আশা করছি আমাদের এই প্রোগ্রামটি সফলভাবে এই প্রোগ্রামটি শেষ হবে। কে কে ছিলেন আজকের এই প্রোগ্রামে? প্রধান অতিথি কে কে ছিলেন? হ্যাঁ, আজকের প্রোগ্রামে আমাদের সেকেন্ডারি এডুকেশনের director sir N C Sharma, আমাদের West district education officer Pallab Kanti Saha, আমাদের mayor in council corporator Himani Debbarma মহোদয়া এবং সেকেন্ডারি ডাইরেক্টরেটের দুইজন ওএসডি স্যার আমাদের এই প্রোগ্রামে আজকে উপস্থিত রয়েছে। আজকে মেয়র স্যার আসার কথা ছিল, কিন্তু উনি হঠাৎ করে অসুস্থ হয়ে যাওয়াতে উনি আসতে পারেননি। কতজন রক্তদাতা রক্তদান করলেন? হ্যাঁ, আমাদের 40 জনের উপরে। আর কি কি কর্মসূচি থাকবে আগামী দিনে? আগামী দিনে আমরা এই বিদ্যালয়কে উন্নত করার জন্য, আরও ডেভেলপ করার জন্য আমরা অনবরত কাজ করে যাব। এবং আপনারা জানেন, আমাদের বিদ্যালয়ে আজ থেকে 3 বছর আগে 500 স্টুডেন্ট ছিল, এই বছর আমাদের স্টুডেন্টের সংখ্যা 960। আমাদের বিশ্বাস, আগামী 1-2 বছরে সে সংখ্যাটা প্রায় 1200-1400 ছাড়িয়ে যাবে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Aichukni simi line romlaijak Aadhaar card update khlainani bagwi Sonamura office jila amchaini lukurok patimung Sonamura SDM office ni koktwma. Sonamura amchaini lukurokni mokolni muktwi kwmajak, tamoni hwnkhe no salsao khorok 36 lukurokni se Aadhaar card update khlaijago. Haini bagwino salnwi saltam romwi SDM office o thangpai khlainani nangwi tongkha amchaini lukurok. Aichukni simi line romlaijak amchaini lukurok Aadhaar update ni bagwi patimungno twiwi jwngjalo klaijak amchaini lukurok. Phaidi hinkhe khwnawi nailaiano tabuk line romjak tongnai lukurokni khuktwino. মোট 60টা। তো 60টা কিরা আইছেন? কালকে আইয়া গেছি, পরশু দিনও আইছি, লাইন নাই। তো আজকে আইছি, আমার বাচ্চার 5 বছর হইছে, আমি আধার কার্ড করতাম আইছি। আজকে ভোর 4টার সময় আইয়া আমি লাইন পাইছি। তো এখন তো অফিস তো গাড়ি রিজার্ভ করে আইছি। কোন জায়গা থেকে আইছেন? মতিনগর থেকে। তো অফিস তো খুলবে 11টায়। তো আমরাও বাচ্চার আধার কার্ড করা লাগবো। তো এত সময় কি করবেন? হয়ে গেছে, গাড়ি রিজার্ভ করে আওয়া লাগবো। তো এখানে 5 থেকে 6 ঘন্টা লাইন ধরতে থাকবো? খাওয়া লাগবো, এখন কি করন? আমরা তো সরকার আমরা দিকে চায় না। মেশিন নষ্ট হয়ে গেছে কতদিন ধরে বলে, মেশিন ঠিক করে না। তো আমরার বাচ্চার আধার কার্ড লাগবো, বাচ্চার কাগজপত্র করন লাগবো, এই কারণে আমরা ভোর 4টার সময় অটো রিজার্ভ করে আইছি। এখন যারা সরকার চালাইতেছে বা উপরে স্থানীয় নেতৃত্বরা আছে, তারা কি রাখবেন, দাবি রাখবেন আপনাদের এই দুরবস্থায়? সুস্থভাবে মেশিনটা তাদের ঠিক করতে পারে, বা আমরাও সুন্দরভাবে, এমন কি 4টার সময় না আইতে লাগে, টাইম মতন আমরা 10টা 11টার দিকে আইয়া বাচ্চা যাতে I card, Aadhaar card এটা করতে পারি। ডিএম অফিসে কিরে আইছে? আমি আছি ভোর 4টার দিকে আধার কার্ড বায়োমেট্রিক করার জন্য। সকাল 4টা? হ্যাঁ, সকাল 4টা। ততক্ষণ কি অফিস খুলছে নি? এত সকালে কেন আইছে? না, অত লাইন পাওয়া যাচ্ছে না, এর জন্য আমি সকালে 4টার দিকে এখানে অফিস খুলছি। মানে আগে এ লাইন ধরতে হয়? হ্যাঁ, আগে এ লাইনটা ধরতে হয়েছে। ও, তো কত নম্বর লাইন পাইছেন? আমি পাইছি 1 নম্বর। ও, কয়টা, কতটা পর্যন্ত দাঁড়ায় থাকতে লাগবে লাইনে? 11টা। এত সময় লাইনে দাঁড়ায় কাজ করতে হয়? হ্যাঁ। কি বলবেন এই বিষয়টা, কি কারণে দেরি হইতেছে? এখানে স্যারে কইছে, স্যারে আইয়া কইছে এখানে মেশিনটি নষ্ট। অন একটা মেশিনে আছে, তার জন্য 18 জন, পুরুষ 18 জন, মহিলা 18 জন করে নিতে আছে। তো মেশিন ঠিক হলে পরে 70 জন করে নিব। কি চাইতেছেন আপনারা? এখন চাইতেছে আমরা যত সব, যত তাড়াতাড়ি হোক মেশিনগুলো ঠিক করে যখন মানুষের যে পরেশানি এটা, এটার থেকে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30 শতাংশের আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100 শতাংশ ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sebbo tongnai. Jotto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25 শতাংশ ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15 শতাংশ ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15 শতাংশ ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম home appliance জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার।